Laka 20 Singhason constituency angkang Phaikuni achiklo niphai 20 arni Singhason Karbi Jutang Aterang pen patirpi ponsi Jangphong Longkoi Bey arong along Serhobi mate heno bahi kebi asai kedeng pon. Laka 20 Singhason constituency angkang Phaikuni achiklo niphai 20 arni Singhason Karbi Jutang Aterang pen patirpi ponsi Jangphong Longkoi Bey arong along Serhobi kangthum karni mate heno bahi kebi asai kedeng pon. Labangso asai along akehai Jiten Teron maiphu, Puron Bey kongchunbang, Rupsing Teron duhuidi, Rensing Ingti lunsepo lapen rong asar Joysing Bey lapen SGB Longkoi Bey Joy Prakash Rongpi klengsarpo lapen Sintu Teronpi klengsarpi lapen labangso along rong asar sarpi sarpo atum cherap chetodun. Lunsepo Rensing Ingti pen kethan pon ke methang lun kanbarim kedo-an sitame chechinine bom tanglo. Lasi nelitum Singhason arat do-an chingrum pen chingvai ponsi Singhason Karbi Jutang Aterang pu seng ponsi non ove kimi kethurmi atum aphan sitame than pare pon pen labangso Serhobi kangthum karni mate heno bahi kebi asai pangcheng ponlo. Lapen pining an ingdeng throk an nangpleng tanglo. Mo kevangjilang arni sitame lapuson asai nelitum bi pon bomjilang pusi ningje pon. Nanglitum aphan, la nanglitum, la neliphan ningje thap lo. Sitame nanglitum labangso angkar di bang ne nyaro kilo sitame neli lunsepo pu irve bang nang ir sitame nelitum bang ke thek pu lapuson kali sitame kethek abang ke nelitum charli thekthe. Laso abang nelitum kacharli konatlo kacharli. Itum ta labangso abang ke nelitum ta husi abang ke manghu jadu. Hengwi ke ena thekthe, ra ne sokoro na thekthe jadu nelitum ta. Koson lo pu nelitum ke kesar do nak so kuching itum chingkidun thekthe chethan thekthe pu ta so pabir det pu. Nelitum laso mathalo. Nanglitum aphan chingvailo, laso abang chingvailo, lasi laso abang henolo. Sokoro kan abinang, bu hi en abinang, laso chingvai chini tum phat ke nelitum ke sokoro kan si biche. Ako so pen bidetlo, laso pen aphi abang nelitum hek bu kan kosonlo. Aron kosonlo, atang kosonlo, nelitum chinidetlo ke, kesar phar, nelitum chini tu ar, bi pensi, aron atang ke kosonlo. Hek bu pen chok chok ma chokche ma, hek kosonlo, hek bu hi kim chok ma chokche ma. Sitame laso abang ke chok chokche abang ke nelitum nar, nelitum nar hi nangkoklo, lasi do. Ante la hek bu ke kosonlo, alun do ma. Tumo kang do ma, tumo do, tumo do. Alun do, tumo do, kangthum do, do kang do. Lasi itum laso banta do, bohot do, lasonsi, thon ni khutu lason, mate sarnu chochot ni dum nangthan. Masi nelitum ke klemdetlo, lasi nelitum ke lasonsi klem. Sokoro ta klemlo, penke, nuhi kan non klembom he. Lasi non abang ke lasi, nelitum wi mi aphan lasi than nangkokpo. Athe mo birdet pu nelitum. Lasi nelitum chingvai ya. Lasi nelitum abang lasi klembom, klembom nonke adhek nonke lun nangcharli ta do thek atum dolo. Lasi theklo melo pu ya si lasi pini neli mata lun de ke la. Tu kan anu se pu he toi rong. Lasi kop to chot to chot pom ang thek upu pu ya he. Lasonsi nelitum ke mathalo lasi. Inut pen inut, inut pen inut ko thek lapu inut. Lasi nelitum laso karchar abang vir velo lasi em. Heng i den den lo lasi sokoro kan. Te amu ta nelitum ke vir velo lasi nelitum ke. Lasonsi ning hang ko ya si than thanlo. Arbom thanbomlo bang aphan arbom bom thanbomlo lasi nelitum ke. Lasonsi ning hang pu pavir nangne pu kami tu Karbi akhei ke kai alo khei kangthim pu chipudam ke lasi la-ansi neli cholo talo. Executive meeting dolo, laso chingvai chingsai pen pithu abangke akhei Puron Sing Bey aphansi chunbang arpu pipon. Laso pen pini nelitum along Lunsepo akhei Rensing Ingti alangli lo, alangli ke Lunsepo, amat Lunse atum an kepangrum abang pulo, akhei Rensing Ingti alangli ke. Konat thaksi non ove kimi atum aphan Karbi khei ajutang lapuan sose pachingthur pon nangji. Lapen lun barim, tomo barim, lapuan sose keparong ponji labangso aphan nelitum chingki chethan pen, lapen non ove kimi atum aphan alangli ahin pen kejapon pen, Lunsepo alangli kabor-i pen pini penang an Singhason havar arlo Lunsepo lun barim labangso kethek akorte atum penang an do. Lasi lapusonsi nelitum ke sonsi matha ponlo je jutang amo ke ajat le punon setame akechoklim ajutang abang le itum paklang pon thekte, klem pon thekte, lasi labangso keklem pon thekji along, lasi penang an ladak nangcherap nangchetun atum penang an dolo. Lasi vangbom vangbom pen pini an abangke dak Mohenjo along Koibi arong along an itum nanglinglo. Konat thaksi akaprek aningkan abang abangke itum pini ladak pachun het pen akaprek aningkan abangke along aprek itum pon pachun matha. Terong, Terong. Terong. Sarlongki nangjo alam di, opleng unpleng sari, deng maro me kajili nangtok non hobi, nangtok non hobi, tok bang lo nangti, tok pam angdi, kleng unpleng sari, dirgar kleng sari, kleng dun kleng sari, serbong rok meri, ong yang pasim ri, ranam kuturi, o dirgar kleng sari, nang juthu lam di, ora lo mepi, ai nang den si, tarere panti, ai nang den si, nang ser hobi, nengka ko mepi, ser ka ho pensi, nang hap ser hobi, si mumang har bibri,